Ouais, les deux. Mais il est ni l'un ni l'autre. C'est ça le pire, parce qu'il n'aime pas l'eau. Mais la balance, elle aime l'eau. Il aime pas l'eau. C'est que tu peux faire pousser, il donne son vin. Mais ça commence à faire. Ça demande à être prévisible. Oui, Même c'est si ça.